muid go leor faoi éadaí an teachtain seo. Na héadaí sálamsa ná Brístí Géine. Thos me smaoinú, cas a dánaic an chéad féidir go Brístí Géine. Cumún chéad féidir go Brístí Géine a gar dar bhenim Genoa a dúsgurt na hidáile. Bhí fiadóirí an bhála I dtine éadaí dinta as cudas go haidirí Napoleon Bonaparte. Blúda sin a tuguaru. Chúlad dám a ngeisgurt na Franca faoi, a gar dar bhenim ním. Chum fiadór ón gar a leag an hain gon bhríste, dar bhenim Serge de ním. Bhí na brístí seo níos láidre agus buanfásach. Tar éis tamil, dar an tanim, ó Serge de ním go denim nó denim, mar thug an muidirb. Sna 1860, bhí fearrthall in Nevada, America, dar bhenim Jacob Davis. A gúsas denim chun brístí láidre a dhéanamh, go ermórí agus go bhíonadóirí. Bhíoh Jacob I ceannacht an Ábhar seo ó fearr dar bhenim Levi Strauss. Bhí an éileh ina brístí faoi dheire. Dír Jacob Levi, go le gobar leis anas go mbeadh siad an ná na Brístí Géine seo a dhéanamh agus iad a dhéal le chéile. Inis tá go leor cinealachaí go Bhrístí Géine agin isis. Breanarb seo, seo an lean nach bhfuil, agus seo tánaí. Tangin an dá féidir lomsa go persanta, ach cén ceannach seo hangins láatsa. Inis, tá muid go le bogaráid agus tá muid go péidir go Bhrístí Géine dar go tain a dhearradh agus it's paint. Inis is paint specialta a seo gur féidir leat a úsáid ar abric nuair denim. Inis measta go dtíon smá. Béidir blá? Tás má le blá mar sin. Tás má is dá buachaillí. Inis tas tú scúban I wetse smále. Agus paint agus bí cuairmach nuair a tú a baint úsáid as an féint go mbeidh tú cuairmach leis agus nach gcuireann tú choláta. Is me gar na das ngéta. Ach ní bheith sé forfe agus níl éon den inú éon rud ar a dain seo forfe agus is má rud a sin. Má go le ceircolín ar dús. Agus an sin. Béidir go núsa ding dá eile. Glán ma Scoil. Se tuisce. Má go le chiimils an hirsóir. San sin, is féidir an béidir dá eilúsáids, cin dá? Dearug nó gurb? Béidir dearug. Nis tá go blá a dhéanamh an seo. Gus tuig sé amach go hálainn, tásúla. Nis má go an chéad bhlá eile dhéanamh. Buachaillí ríist, tású mach sa lár. Gus má go le iarracht dhéanamh a dhéanamh díreach mar chéile ach mar bhfuil sé mar chéile is cuma. Inis seo iad mochad Brístí Géine críochnaithe, tá mbeidh gur go nghinne sibse an rud céanna smála agus úsáid go leor dahannaí difriúla.